снимок висись адямилэн, солэн двусторонняя пневмония. Табере адӟыто тӥледлы тазалыко адямилэсь лёгкизэ снимоксэ. Тани та снимокын нокыӵе но воспалениез, нокыӵе но инфильтрациез ӧвӧл. Бур палаз но, паллян палаз но, ваньмыз чылкыт. Таиз ӧжытгес, соиз тӧдьыгес вал. Тӥни со тӧдьы интыосыз, со инфильтрация, тӥни со воспаление. Елена Данилова доры берло толэзьёссэ трос висисьёс вуо. Ӧжыт ӧвӧл пневмониен, ковидэн черламъёс. Кияса ёросэ эмъяськонниын югдур мукет больницаослэсь пӧртэм ӧвӧл. 9-озь но, 10-озь но, 11-озь но татын. Ӵукнаысен, 7 часысен татын. Ну, пока сыӵе эпидемическая ситуация сыӵе. Уж трос луиз. Соин ик ужаськом. Мон огнам сыӵе ӧвӧл, милям татын врачъёс мыно, пуко, приём мыно, куд-ог 8 часозь ик мынэ, медсестраос мыно, озьы ик пуко. Эмъяськонние вуэмъёсты люкиськом, шуэ Елена Данилова. Висисьёсты кык терапевтъёс эскеро. Нуналлы быдэ котькудӥз пыр быдэн 30 адями потэ. Поликлиникаын эмчиос тырмыт. Буш ставкаос терапевтъёсын но, педиатръёсын но ӧвӧл, юрттӥз «Земский доктор» программа. Всего на период действия программы принято в наше учреждение 17 врачей. В настоящее время семь работают. Часть докторов после окончания срока действия контракта были уволены по собственному желанию, часть находится в отпуске по уходу за детьми. Елена Данилова но кузпалыныз ӵош, со анестезиолог, Кияса ёрос эмъяськонние куинь ар талэсь азьло «Земский доктор» программая вуизы. Кошкыны уг малпало, корка лэсьто. Кинлы ке ужаны кулэ ук, ужаськом. Монэ братэ лэзиз. Братэлэн потэ вал врач луэмез. Поступить со ӧз быгаты, али со мукет удысын ужа. А мон школаез быдтыса, поступить. Озьы ик мынӥ. Озьы ик табере кельше, табере уг но жаляськы. Туэ «Земский доктор» но «Земский фельдшер» программаосъя 45 ставкаосты ворсаны быгатӥзы. Это крайне важно с учётом того, что у нас дефицит и врачей, и среднего, и младшего медицинского персонала вообще в системе здравоохранения республики. Мы его постепенно решаем. Все участники программы «Земский доктор» и «Земский фельдшер», которые пришли в районы, получили соответствующие выплаты, соответственно, 1,5 миллиона и 750 тысяч рублей. Нош Кияса ёрос эмъяськонниын оско, программа азьланьтӥськоз но, татчы эшшо егит ӧнерчиос вуозы. Татын та вакыт туж возьмало хирургез но неврологез. Борис Петров, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».